Para aquellas personas que quieren mejorar el desempeño del rodado de sus locomotoras Dummy de marca Ater, les voy a hacer la recomendación del producto 40019. Es un paquete de 12 ruedas metálicas. Viene siendo sirve para reemplazar las ruedas de nuestras máquinas motorizadas, como también para hacer el reemplazo en las no motorizadas, ya que su desempeño es bastante irregular, se va frenando la locomotora a muy corta distancia. Entonces aquí les voy a mostrar el antes y el después. Aquí trae las ruedas de plástico, aquí las podemos ver. Vamos a proceder a hacer sus cambios. Primero retiramos aquí los clips. Aquí yo ya los había zafado del truck. Los retiramos con cuidado para no quebrarlos. Sacamos las ruedas que queremos reemplazar, sacamos todas las ruedas. Y colocamos las nuevas. Obviamente tienen su forma, tienen su modo de entrar, de acoplarse. Colocamos nuevamente los clips ya con las ruedas nuevas instaladas. Encarrilamos la locomotora y pueden ver que tiene un mejor desempeño en su rodado la locomotora, no se frena ya tan fácilmente. El número de producto de Ater es el 40019, es un set de 12 piezas, se los recomiendo. Hará que tu locomotora Dummy funcione de una mejor manera. Espero les haya servido este video.